100 иң артых товар марығ Хакасияда 1997 чылдаң сығара иртірілче. Пӱӱл мында аралазар кӧңнін 40 предприятие искірген. Федеральный синде тізең 23 пірігіс араласхан. Анзы кічіг паза ортын бизнеске хырығларын алғыдарға полысча. Тиктең нимес, амды Хакасияның аймах продукциязын пасха регионнарда даа пілчелер. Пу чахсы оңдайнаң тузалан халарға харасчалар азахха пик турғалығ паза кӱстіг идінҷектер. Оларның пірсі Иван Мендибеков 100 иң артых товар марығға пӱӱл московская колбаса паза иттіг адал парған пельменьнер сығарған. Хазна стандарттарына тӧстеніп иділген чахсы ас-тамах ӱчӱн дипломнар алған. Кӱстенче хайди алып парыбыс лучшие товары России. Ну, тоғынчабыс, итчебіс, потому что, чтоб пісті пілгеннер республикадаң, аның ӱчӱн тоғынчабыс. Сертификат уже качество пирген. Піс аның качествоның уже при улуғ магазиннерге килзе, піс аның качествоны кӧзітчебіс. Хакас чонның ӧӧн ас-тамаа «Талған» 100 иң артых товар тіп республика мариинда ідӧк дипломға турысты. Аны кӧптең сығарып, республикадағы магазиннерҷе таратып пастаан идінҷек Наталья Боргоякова. Сыйых аларға аның оолғы кил парған. Пу конкурста нинҷе араласчабыс. Пу ирткен чыл араласханда анда хайди пробный полған. Ну, пастағызын араласхабыс, аннаңар пірдеңе пілбеебіс, ну, хайди. А пу чыл уже тимнен парғабыс. Ары пу чыл килісті. «Талған» сығарчабыс 2004 чылдаң сығара. Правительство туразында 17 идінҷекке диплом читірілген, сигіс кізі лауреат пол парған, улуғ син кізі наа продукция ӱчӱн таныхталған. 20 чыл аразына марығ сині республикада сығарылчатхан тӱбін пасха ниме-нолар качествозы пілдірте ӧс парған. Чонға кирек 600 полызығ алынҷа хайығға турысхан. Хакасияда кічіг паза ортын бизнесті аннаң андар тилідерге программа тимнел парды.